Senhor meu Deus, nesta noite silenciosa, eu me aproximo de Ti com o coração tranquilo. O dia chega ao fim e assim como a chuva cai suavemente sobre a terra, que a Tua paz também desça sobre minha mente e meu coração. Pai, ensina-me a caminhar no Teu caminho, a não seguir os conselhos que me afastam de Ti, mas a encontrar alegria na Tua palavra e na Tua presença, assim como diz o Teu salmo. Que eu seja como uma árvore plantada junto às águas, forte, firme e alimentada pela tua graça. Que minhas raízes estejam profundas em ti, Senhor, e que minha vida produza bons frutos no tempo certo. Nesta noite eu entrego a ti todas as preocupações do meu dia. Leva para longe toda ansiedade, todo medo e todo peso que tente permanecer em meu coração. Assim como a chuva renova a terra, renova também minhas forças, minha fé e minha esperança. Guarda minha casa, guarda minha família e cobre-nos com a tua proteção durante esta noite. Que o meu descanso seja tranquilo, que meu sono seja profundo e que minha alma permaneça em paz na tua presença. E amanhã, quando um novo dia nascer, que eu me levante fortalecido, guiado pela tua luz. Obrigado, Senhor, porque tu cuidas de mim em todos os caminhos. Eu descanso em ti esta noite. Amém.